Коммунистической үле ударнига Саха СССР Туйгун Ыниксыта, Ленин орден кавалера, орта қылма улуғын бастықы қаңаласын хелеген бачоттақ олықтоғы үле тыл бетеріне күн күбей ие әйеғас әбе қосәбе Екатерина Ивановна Винокурова сетінне бейс күнігер тоғын сағын толбут ытықманы күнінен сүйіқтай бәлірі сүгіруен тұран, қолжықта бәлірі қонкуен тұран, іс сүріқтіріттен иен тұран, истинник агар делиллер таптыр жана. Биги иебит ологун ынык сүйүү ийтигер анабыта. Үгү сылдар тухары нехилек онна оройон социальный экономический балыгыня тасайдарын тугар бетин семей кылатын киллер бите. Өр сылларга кыгыл ыллык колкоска, онтон алагы сопкоска бетин кырыстабакка беринилектик онна жестектик үлелебите. Үлетигер үрдүк сетихилерин хин тыгынча 963 сыллаакка Саха СССР үрдүкү себетин жокутатынан талылыбыта. Итенне олуктак себет жокутатынан тахарылакты күлелебите. Күндүк ебитин ытык саскын толбут кере бели үбүлүй күнен, айы сиригерүктө металгыстак күнгүнен, эс сүрөк бититтен үйөрен, долгуян туран, сакалы айкаллыбыт, уранкайды уруйдубут. Тапталлах ебит бияка күн сирин көрдөрөн, сүрагын сылаахын, дуугун ийитин окулоргор анаан, ийе ага ырас тапталынан угуттаанулаатыннар быккар диреңник мактанабыт. Күн күбей ийебит, эйегас эбебит бараксаңга кытаанык дробуяны, тулууру, модун күүхү багарабыт. Биги туспутугар оңорбут үтүң туз бэйегар он отчонун төннүүгө, барыбыт ситихийде, үөрүүдө көтүүдө эн олоккун ухатыага. Сыластык сыллыбыт, ыгы кууган уурулбут тен эс сүрактан этеллер кыргыттара, күтүөттере, сиэннере, коссиэннере, онна бары чугас аймактара. Таттаттан тардыылах үле онна тыл бетерене, Саха Республикатын бочуотта бетерене, анабыр улухун бочуоттах олоктоого, Саха Республикатын культуратын туйгуна, Мария Ивановна Ханаюохованы, тоғуғын саан томточу толбут күнінен ис сүрекпететтен ейен туран эгарделе атақпет болуын дейін истин илжеттерін ыталылар. Мария Ивановна өрсылларга анабыр улууга сайдарын туугар кылаатын киллерсен, нехилекке ыдыллар бары үлөгө көктөктүк кыттан жон серге мактылын бихиребилин ылан келле. Тапталлах иебит, эбебит, кос эбебит, Мария Ивановна өссө да уһуннук олорон сүй сааскар тиергер багарыбыт, кос сиеннер улааталларын көрө жоллоно, өссө да оголор тапталларгар уйдаран, жолло холугу олороргор, Бағара қалабы ден үтікен кейлергер әтеллер, оғылыры кейіттері, күтіеттері, сиеннері, қос сиеннері. Үйе бүлі ұлуғын үргөт нәйлегіттен түріттәғ, тапталлақ күн күбей ие, ияға албанат өз істепеннәк орджан кавалера, сәрі сылларын оғыты Светлана Афанасьевна Спиридонова сәтінне оныс күнігер, жоғын үбілуін ағуғыныз қарын білетір. Кине 1904 сыллаакка өргөт нехилегер төрөбүтө. Сери аз тор сылларын кеннеттен огдолуйбут ологу оннугар төхөрийге кыттыган колкоогугар тутаак үлехит буола ыйник сыттаабыта. Келин почоттаак сыңаланга таксыр дээри ого уяаныгар ийтээччи көмөлөөччүтүнен үтүө суубастаактык үлелебите. Агабытын Иннокентий Тихонович Николаевы кытта 19-агар ыыл болбуттара. Саха семей ғылын серінен түрі роғыны түріқтен барыда ағызы ғолымыттыра. Иебит 36-лағыр ағыбыт олықтын оғылтын торабыда. Иебит әр санатынан, мұндыр жағылынан ты ғылын серінен бігіне сәтті ғолырын барыбыдың атақпытығыр тұрор бұда, өреттерін кейі қара оңырта бұда. Бұқа барыбыдың сүрағын сылас чөпчүтігір сығыран олыққа үләғі жылуыру, әппетін әстәң боларға сырағын сылбағын ұғыран тұран өреппеккер мұңыра соқ мақтанабыд. Төхі дағыны олыққыр көрсібіт ғырақаттары туаран, күстәң саналы ақынан, олыққа жылуыругынан бейге кейін тұттабыд. Иебит Светлана Фанасьевна 10 сәтте сеннәк, 11 қос сеннәк әбе қос әбе болар.
Bugün kini tulamustamıt oğulara, siyenlere, qos siyenlere, taptallah gün kübey iyebitin, ebebitin, qos ebebitin, ağıqın sahın tulbutunan dolguyan, ostuvat taptalbıtıgar bilinen turammıt, eğer deliybit den istin elgitlerin ıgıtallar, siyenlere, qos siyenlere, oğulara, Moskvattan, Sankt-Peterburgtan, Pskovtan, Jakuskaytan, Namtan. Сулугун ытык кырджагаха үлө тыл бетерене сахасерин бочоттак тутаатчыта жаңкадын хилегин бочоттак улуктоого ытык ыал ага баалыга Михаил Васильевич Гурьевы агыгон аксыз карынан оголоро жүгөс аймактара эс сүрөктөрүттөн эгердилер. Эн топпуттутуларгар мен хаңласычата үйөрөнөн сайдан ологоруктенне ыл нергитчи жолун уялыр терилте тигинетчи үлөлий олорор. Aybıt qohonnorun ırı bolan köttüler, kin tühülgeleri kergeteller. Oluqtan sılaybat, qomoybat ülehit maygın, edebitin bağılgır bütügar, künnete saydır bütügar, biyeqe kin sırdık erkeayı bolar. Artçıhıt ağıbıt baraqsan, biyege en barammat taptalgar etillibi jollu aqbıt. Ilgınan üyörü kötü alğan teri bitin, sübe sorgu bolan, sanabıtın uhatar, oluq bütügar kömeli hördiller. İstin əğirdini kıtta, oğuloro, kiyitlere, kütüettere, siyettere, qosiyettere, çugas aymaqtara. Kündü taptalla kün kübe iyelerin, eyağa sebelerin, qos sebelerin, Berjigestek nihiligin boçotta oluqtoğu üle beterene
Варвара Андреевна Осипованы, Васильеваны, Агухон Бесантом точут олар ытык беле күнінен ис сүрэктен истегіні кәғад дәлейлер, онна ытык маны кейлергер, чегентен чеген, туйгунтан туйгун дұрубияны, иннегітін әстебетер чиме уастубат уоғу тоқ бар бары кәрені аныңлар. Илья Васильевич тын будой дуга келбет сирдеган алгытын толорон жоллонон үс огону төрөтөн ийитен улаатынларан жоңго сергега ытыктанар жоон мааны ыл булаңыт колубур булагыт. Оголоргор сиеннергер кос сиеннергер күйүстө көйөбүл үккеме буларгар макталбыт муңура суо. Аксабат кыхамниң угарабат тапталын сүбэң аман ихин барга макталбытын тиердебит. Олоққа тапталың үліға жоғырың, үтіе көрсіе сәмей майғың, жоңғы көқтөк позицияң бігеға үтіе қолғыр болар. Беге егінен кен тұтты бұд. Ұру қан жоның ұруынан алғыстанан, ұғын үйелен аймақ біле жоның, доғытторың айқалынан алғыста қолықтон, ұйгула қолығы тұскулан, әрчімнәк сананы, айығытың арыңатчылатын, ексетін әңірдестін ден, алғыз бағын сыйлыбы ден Варвара Андреевнаға әтелілер, оғылыры кейіптері, күтуеті, сиендері, қосиендері. Сахар Республикатын суруячыларын Россия Сахар Республикатын сурналыстарын союстарын члене табага мая мәңге хаңлас улуһун бачотта гражданинам Сахар Республикатын культуратын туйгуна күндү кергенен агаларын эхелерин убайдарын тайдарын Степан Степанович Марковы агугун сагын толбут керебели күнүнен итеитик истиңне кагардылыйлар онна бугурду кетеллер. Эн огыс аскыттан аяр үле абылаңарылларан, келин прозыға ұтымнақтык, құртулақтык үлелен, әлбіқ кеніге аптыры болан, солғын ескен қалылардың, аққын аттаттың. Эн айымныларың әлбіқ ағатшы бейребілен ұлалар. Оны 2-10 сыллаққа бичік национальный күға саңымай әлбіқ ағатшылақ сұрыячы номинацияны анабыта тоғылыр. Үтіу маңы кейбет, әйгінен беге кейін тұттабыт, ақсабат кәмнің, әйіға сығының, оғарабат тапталың хен барға мақталбытын тердебіт. Бігеға барбытығар өйе бүл, күйіс көме болан әтәнге сылжаргар, ұғынлық, жоллақтық олырғыр бағарабыттен үтіуіні түстілілер кергені Тамара Семеновна, Күйға Светлана, Күтеті Иван, Сиена Алиса, онна бірге түрәбіттерін жекергеттірі. Күн күбе иелерин айыға себелерин, қо себелерин, Сахар Республикатын үйрегілейтін туйкуна, Сахар Республикатын үйрегілейтін ситимин бочуатта бетерене, Кирес Қалжайыға олорор Пелагея Егоровна Мартынованы, ағуғын саған тулар үтіу маңы күнінен долгуян туран әғаддәлейлер бастың бағасына алырын анырлар. Бу йөрүлек күнгәр әйеха мақтал тылларын әтәбет. Эн бар булаңын беге олоқпут суулугар эреллектүк турабыт. Беге тоспутугар аксабат кыхамнин әйеха сыгының болгомтон. Сүбе ама буларын эн барга мақталбытын тиердебит. Эн тапталын өйөбүлүн оголоргун сиеннерген сылаанын угуттур. Беге ебет билген даган агам сааста күйләннәктерин кытары ая тута үйелеги үксете керени керехели сыджар. Кіні сыына бетерене, ұрыын әдір сааттын сөбілен ұллыр, әлбә культурна тәрәхіндерге актывнады күттар. Әдір үтчәккә бейеқа қолыбыр болар. Күнді кейбет, өрі үманнық сырдығынан сыжая, өрі көті, дұрубайдық сырыддиян алғыс бұтына нұйбыр, күйіскә таптыбыр, ұғы қуғабыр, сырылатчы сыллыбыр ден, өрен долгуян туран әтәлілер, қырғыттара, күтуеттара, сиеннере, меннігестен меннігес, қос сиеннере. Do you?
Почетного ветерана системы образования, отличника народного просвещения Российской Федерации, заслуженного учителя Республики Саха-Якутия, учителя ученических признаний, Ефросинию Ивановну Архипову из села Петропавловск, Усть-Майского улуса, от всей души поздравляют с 75-летием. 47 лет вы посвятили любимому делу, учительству, добросовестным трудом, преданностью к предметам, русскому языку и литературе, творческим подходом к работе, добились всеобщего признания, знаков отличий, наград, уважения коллег и односельчан. Желаем дорогому юбиляру крепкого здоровья, благополучия, активного долголетия. Благодарим за помощь в любой ситуации, за поддержку, за дельные, мудрые советы, за оптимизм и любовь. Благодарим за то, что вы есть у нас. Храни вас Бог на долгие годы. С любовью, ваши родные. Таттылуғын ұстаттын хилеген олықтоғы үлі бетеріне үрсылларға Петр Алексеев атына соққосқа соқпырынан тұту білгәді тігер ұғынан үлілебіт алдын хилеген татты ұлуғын сайды тігер қылатын хен анал білелер қағайынлара Кирилл Кириллович Байышев сетінне сәттіс күнігер сәтті 15 састағы үбілуінен істіріқтен үйерін көтен тұран етейтік істіңлік әғірделейлер ұруй айқалтыларын кенеқа анылар. Эн олоққа тардығын, күстәк санан, бігігіні көміскүр араңатчылыр. Бағарабыт сақал мағыны кытанақ дұру бұяны, ұра санан толы тұруқтынден істін кыллары әтәлілер тапталлақ кергені Мария Петровна оғылыры сиеннәрі қосиеннәрі. Бүлі ұлығыны балғатчы селенетігер олырыр ұсысырыс көңіл тұстуға спордың мастыргар кандидаты, РСФСР спордың бочуатта бетерені, Саха Республикатын үйрегілетін тұйгуна бүлі ұлығын бочуатта бетерені, қағын балғатчы бочуатта олықтоғы күнді тапталла кергенігер амара қағаларығар, үтіе маңы әйіға сәхелерігер, Яков Николаевич Николаевка сәттуын 5 сантым тойы толбы жүрі күнінен істің әғабделерін тердерлер. Эн киен колку көгүс күнен биһиги туспудугар күннете камнигынан дириң ытык табылы тапталы үескетеген илле хейле холугу арчылыгын. Киен туттар кехибитигер күн жылок сүнүн билинмекке, гөлдер кылдет дене аксыбакка, эдердер чимнектик, сергектик, мелди үйөрө көтө сырыт, бага санаң барыта туулуктун, ал кыспыт үтүэте санаабыт саргыта эйиха тиектин дийлер истиң эгедени кытта чугас жоно Кергене оғылыра күтуете кейіттере сиендерем. Субтитры сделал DimaTorzok
Тапталлах күн күбей иелеригер, эягас эбелеригер Дагданча Зоя Николаевнага үтүү мааны күнүнен эс сүрөктөн таксар сахалыы саягас тылынан уруйулуутун айкал ааттагын эгерде эгелгетин этеллер. Биһигини күнү көрдөр бүт оголоргун бебейден, ийден үрэтен, олук үйр яхтарыгар такаян, сүбелен амалан, бебит сол бутун ийспитин болунар жаноңор бут бары түйогун милжи өйдүйбүт, эйеке сүгүрүйөн туран мактанабыт. Чегин чепдик бол, бастың санаң бархара, соргулах санаң салалла, кере санаң кескиллене, ыра санаң толы туруктун. Эдерди эягас дуугагынан, булгуруйбат саягас санаагынан, соргулах сүбөгүнөн үтүү холубур болан, оголорун истиң бичардергер, жугас жонун саласыгынныргар кустаран, үгүс үрүлөх күннен угун оруйдах олоктон диен алгыбыт. Биги бары эйигин таптыбыт, сып сыластык сырылатчы сылыбыт диен эс сүрактан Зоя Николаевнага этеллер. Эстиңник таптыр кергенин күн сирин керетин көрдөрбүт күн күбей ийелерин эйгастей бээлэ хабелерин Российская Федерация үйрэгритин туйбуна огону ванна чаты ийтие гетин бочуотта үлэхэте Мария Васильевна Миронованы үрэгөйдө хүбүлүүнэн үйрэн көтөн туран ис сүрэктэри тэнэгаддэлийлэр күн сирин бары керетин киньеханыллар. Эн бигини ийден такаян олоққа суул бутун булларан үлели ханны сынжар бытыгар эйеха макталбыт муңура суок багарабыт ыры аллас патыгар кырджы кыттыс патыгар үрүүтүн үйөрө кыта сынжаргар санаабытын сатанын истиң барга багаң туола туруоктун сырдык кере сыжайдын куруу күтүү мааны тыл сырдык сана эңердестин диен керени керехе дийлер кергене Игор Николаевич оголоро Алена Игор уонна сиен кыз Саина. Таттылугун дебдирген хилеген олоктоого ихирактык истиңник таптыр кергенигер күндүү ийелеригер истиң эбелеригер эяга сежийдеригер амарак балтыгар Мария Яковлевна Васильевага 6-15 саан томтокчу толбутунан эти истиң эс сүрактан таксар эгерделерин дерделлер. Күн курдук сырдык, ый курдук ырас санаалаак үтүүкен кихибитигер жолу, доробияны, чугас жонун сыла сыгыннаргар уйдаран этеңе болоргар багарабыт. Куруутун үйөрө көтө, сүз саскыр дээри сүйрө көтө, сүбели амалы этеңе сылжаргар багарабыт. Бийге эйигин улус күйске таптыбыттен этеллер эгердени кытта кергене Игор Афанасьевич оголоро кийите күтүөттере сиеннере Эжия Светлана Федоровна Потаповтар жекерген. Әдемә үйе устарым. Әдемә сулустар қастарым. Әдмияға сүрәрім кестәлім. Ederken sastarın taptalı O çoğumun kisten serene Kardatın sürek bin ahyalı Eyaz beyağırın Thank you.
min kisten serene. Эстиңник саныыр ытыктыр тапталла күн күбей иелерин эбелерин бүлүк оратын олоктоого Саргылана Михайловна Алексеевна алтун саан тулары бүлүүнен айы сергедүктен металгыста күнүнен ис сүрөктөрүттен эгердерилер онна манны кетеллер. МТХ институтун туйгуна үле бетерене уун сылларга бүлүү оруюнугар ветеринарны бырааынан үлелен билигинде үтүтү күлелий сыджагын. Камнилах сыгының үтүү көмөң өйбүлің ихін әйеха барға мақталбытын кердебет. Олыққы мудыра сыгыңынан сырдық санағынан ән бейеха қолыбыр болағын. Күнді кейбет, бұқырдық олыққы жүлүргін ғықты баққа өлдері керілген күрдігі бәрінмәкке, біліңі күрдік әдерді дұғалақ, көқтөқ тұруқтақ, әтәңге олырғыр бағарабыт. Күнді кейбетігер чеген чебдік дұрубияны, үгі сүйрүйіні, жолы соргыны бағарабыт. Диен үтүүнү үксетер ирек тылдары тиеделлер кергене Николай Николаевич, бырата Аял Балта Сардана, оголору Алина Николай, сиеннери Амелия, Кая, Жокускайттан Богатырёвтар, Герояннар, Юрчуктар, Санникова. Дорогую, любимую маму, бабушку, сестру, отличника культуры Республики Саха-Якутия, Любовь Степановну Иванову, от всей светлой души и всего доброго чистого сердца поздравляют с великолепным 60-летним юбилеем. Искренне желаем стабильного, крепкого здоровья, бесконечного счастья, неизменной удачи и устойчивого благополучия. Пусть твоя душа всегда будет молодой и по-прежнему жизнерадостной. Пусть твой дом будет всегда полон добра, хорошего достатка и уюта. Желаем позитивного настроения, оптимизма и крепкой веры в успешную дальнейшую жизнь, наполненную яркими, интересными, приятными событиями. Пусть не будет печали и грусти. С самыми наилучшими пожеланиями и любовью, близкие родственники, друзья и коллеги из Якутска, Мирного, Санкт-Петербурга, Костромы и из Таиланда. Өлен ұлғығыр олырыр тапталла кергенін, иелерін, әбелерін Анжелика Вениаминовна Николаеваны бейін бес саан тұлбы түбілуді күнінен істіңнік әғарделілер таптыр жоны. Саамай чугас күнді кейбітігер бағарабыт күтанақ дұрубияны, үтіңі керені, баға санаң барыта туыла тұру оқтын, ән ұстық сыралақ өліғар қамнилақ әппетінестәк болаңын, Жон сәрге ытықтыр үтіө кейді боларғынан беге кейін тұттыбыд. Күнді кейбет беге тапталбытығыр ұйдаран жоллақтық олар, күйіскі де күйіскі таптыбы ден әғарда тыл әйіғаһен әтәлілер кергене оғылыра сиеннере кейді. Муамалуғын қонуны хилеген олықтығы күн күбей иелерін тапталлақ кергенін Мария Ильинична Слепцованы өбілөйдәғ бейхен сағын толбудынан етейтік істіңнік әғірделілер жүгаз жоны. Ән сылас тыңғыр бігенін күн бүгін бігі жоллақ бұд. Сүрағың сылағын, білің сүметін бияқы бербітіңіхін мақтанавыд. Күнді кейбітігер сақал маған күрді қытанақ дұрубияны, тоқ бар үтіңі, керені, жоллақ олығы бағара біттен кере маңы кейлергер әтелілер кергені оғылыра сыжанныра. Thank you.
Tılı geder kurdukta noğana Tıya sağatın gergede duralla kadınları Çuga suga yürün gülüklerin görünenle Gülgenliğin